begitu. Yola kenapa? Mainin aja nggak apa-apa. Kayak air. Ya kayak air aja. Udah lengket. Tapi ini yang lengket air. Goyang. Emang lengket banget ini Yola. Ya. Bisa sih coba. Enggak, mau lengket. Ya, nempel deh. Wah, lainnya. Ya, lengket. Viola lengket terus aku enggak. Wah, mimpi. Sini. Oke, kita mainnya jangan nggak boleh kebalik ya. Wow, lengket kaki. Oke. Dengar kan guys? Kayak air. Viola ke aku aja ya. Aku suka main slime. Slime itu
Tadi bilang komen di bawah. Wow, oke tadi Viola bilang komen di bawah, nggak tahu Viola mau bilang apa komen di bawah. Ya. Oke, sekarang kita mainin langsung. Tapi kayak layar, wah stretchy banget guys. Kita ya. Yuk sekarang kita balapan yuk, siapa nih yang duluan? Oke, sama Viola. 1, 2, 3. Oke, nggak ada pemenangnya karena Viola nggak bisa. Oh iya. Oh iya, aku punya ide. Kalau mau main slime yang lengket kayak begini, kita harus cuci tangan dulu karena biar nggak lengket. Oke. Ya, lengket. Ya. Oke, ntar aku mau cuci tangan. Ayo, Kak. Oh, cuci tangan kan salah. Oh my god. Oh my god. Aku lempar ya guys, lempar di sini maksudnya jangan dikarpet. Nih, bener gak ya ada suara air sana? Bener kan air kayak air mengalir gitu ya? Emang kita deh ya kak. Kita masukin. Bisa guys masukinnya. Apa cetak? Iya, kakak juga belum selesai makan. Tapi naruh aja. Oke sekarang kita main. Lengket banget yang pink sama Viola. Viola minta ganti gara-gara ininya lengket. Oke nggak apa-apa, aku suka guys kalau gitu. Akan Viola. Aku suka warna hijau. Aku suka warna hijau ya kak. Aku suka warna hijau. Oke, sini nggak ada ya kak. Ada. Wow, lembut banget nih. Ini kayak air. Ya, kok tadi warnanya pink kok jadi warna putih sih guys? Iya.